Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Kohora long food festival apen Ajon Bo restaurant Kangpupon. Bo signify Crazier Cap Arni. Kohora near Forest IB adungalong food festival kibi ponki. Rong Mongbe, Rongagora, Silim Kualapen, Kohora employer atum Anjetong Ponsi. Labang so food festival biponlu. Labang so food festival kibi ponahut. Ajon Bo restaurant sita ingpuponlu. Labang so Ajon Bo restaurant along Kilong Ponji. Hak ok kimu, hak ok akreng. Ongdong lapen ason han. Ok kitun sitami longpon ingti. Labang so Ajon Bo restaurant ahemku akehai soron ingti lapen. Alang lilong kaceradun akehai James Kramsa lapen akehai Bibison Kathar. Rong Mongwe pen Jonasing Tiso, KARBI ANGLONG News. Rong Mongwe Silim Kwa Pohora apen dak Pohora hadi. Itu pangun petse employee doan atum hansini tum dak Ajon Bo restaurant along. Food festival people lo like ethnic food festival like so anutin pada hanglabo anutin da ani ngorong lapen aku nake prangke dake delegation sidu manu non ini kumsi non pada pangcing kono lagi non nangli tum ada laso nangli tum channel koipen ni tum tuning rilo KARBI ANGLONG ara tum kan date nangli tum mentuni kohora wang lote dak nagumri ka anu Intela tak restoran nami tum kibilong kupipia ahim kicho bostu kilong iki. Lagi belum pura full ethnic lo traditional ethnic lo lagi. Kang moy do po kimu lapena TV lakai do po. Lapena ko belek lapun kalija pon belek jenwa parok tu mang tu satu tadi tu alang suaning hang aling kupi ma tun dinai soteng pen tu ta man pare sesta tu bahat tu Tela so botha pipine facility nang tum pipon theki pipon bo ande dake itu dake local long ya ajat ina khang state dake available han kang moy han pipon ajat han le tum mane biji sita tum dake available dake na hauta to la si tu pan menu sapan itu mangi easy ko to la si ajat ami Hawar ke hat ke CS ahemalong APHL CS songpen women wings ke sengamai ke padupon. Bo signify Crazier Cap Arni anarlo por phai si apor malom lakha cap Hawar ke hat constituency ke parlo Hawar ke hat ke CS ahemalong APHL CS songpen women wings ke sengamai ke padupon. APHLC women wings inko ratrok constituency along sitami dode sang se pinpen sengpon bomlo. Lapen PS lapen ele along tinalong sitami sengpon bom si armu chepa ongpon bomlo. Lapen non ki wang GMP election ahut ke APHL sia song ke hai ji aphan non pen chesik chedang pon bom lo pusi pherang ke atheng no ningje pon labang so amaya long kursing timong pen mai chepa hem phupon si bang so women wings ke seng pon amaya long Hawar ke hat constituency along mepi arpu junaki tisopi kongchon bang arpu nirola bepi lapen rapchon bang rohila tisopi dun mepi rupali terang pi atum pen kado kawe bang nerkep abang phia phan arpu tek pon lo Bang somaya long alohiaman pen kache tong donatum APHLC Central Committee dun mepi Purnima inghipi pachet hang chunbang kursing timung Singhason Constituency CC Committee chunbang Deuri terang APHLC Women's Wing chunbang Rita Kramsapi APHLC Hawar ke hat LAC chunbang Robi Singh Ronghang Hawar ke hat Constituency APHLC Kong chunbang Kison Kiling atum pen chenglok penang an APHLC asong along kethe kiding atum chetong dun Labang so maya long bang pharoi si so se amulo gatum chetong dun si maya long RDP dun Hawar ke hat pen Sivoram Kro KARBI ANGLONG News lo bang so a question ng karju bangke la sinilitum la APHLC mate all party hills leaders conference lake youth wing tadolo women wing tadolo la sinilitum women wing lake 26 constituencies sitame nilitum dode sangse sinilitum seng ponbom dambom lo PS level to seng lo constituency level to seng lo LA to seng lo la penilitum central along sitame nilitum lapuson sinilitum armu chepa ong ponbom lo Pinatum constituency ko ano kasing ta Pini ladak nilitum ladak pini Hawar ke hat constituency pen chenglok si nilitum pinang ana constituency ki laki kiseng pondo ulo jasebet ke 26 constituency pen nilitum pinang an ibeng adhan ke nitum lapuson seng pon bomlo lasi nilitum suarlo song tumki nilitum ki isumar ta chilang nang ji lapen tibok tirai lapen ke kimi ki chok ji aphan longri long pat
non ilitum ke Karbi Anglong East West di Mahasau ke ilitum aphan ki Virlo lapen ilitum aphan Bengoliatum Bongo Senatum ilitum det nang kitiji aphan nang che right hip ji aphan India mepalong anta Karbi Anglong East West di Mahasau pupupe det si di fu puan si ladak tok lam chotlo lasin nilitum soarlo song tum sitame pinso kachi song along nilitum sitame mithang ahem aside do sita nilitum mithang asomar kaching hon long ri long pat kaching hon la so joy ne se nilitum la ake hai jai kathar sar ke japon along nilitum APSLC women wing mate so arlo song tum ke thitame ring tame elitum arjab dun thipji lapen MP kiwang MP election kiwang hudabang ke ilitum kado kawe so arlo song penchinglo a constituency tindoan lapen L18 doan PS level doan central level doan pinso kachi song long hemprek long japhan MP election kiwang jahud ke ang ri ang don pensi so arlo song tum ning isipet pen ingten isipet pen nilitum labang chi song dun thipo KSYC ki mi me phu kong chunbang election ningkan hinia pharman ke padupon Karbi Student Youth Council asong 2011 aningkan mahang pathek ponsi noni phong pho an angdeng chepate ponsi rong clear dap KSYC tiripia sai hemalong me phula pen kong chunbang election chepate padupon lo laso long kelang charimate polling office Francis Timu Prakash Terang Rajendra Kramsa tumsi kangcha ponsi laso long me phu ang hoy Sonjoy Timung chepate dunsi chepahai ponlo Lapu kong chunbang along jiban belapen bohiram ing hiatum chepate ponlo laso chepate pon along tiri pilapen 4 regional committee me phuk kong chunbang atum joksi laso along Hauraghat regional committee Bukajan regional committee Hamren regional committee Dipu regional committee atum pen kado kawe bang thongke pra sirkep ang bong pen bang thongke pra phoan vo jok ponsi kong chunbang ang hoy along jiban belapen bohiram ing hiatum bang hini pen bohiram ing hia bang pakre troxi an vo chepalong pon lapu jiban pe abang Pakri narkep an chepalong dunsi ningkan hinia pharman kong chunbang ang hoy chepalong dunlu KSYC asong penang anlo charli asong ai hina phan ke claim kedam ason noni prang sitami ke claim kedam ponji aphan chisik lola pen Karbi Anglong khe ki sung pendang lok hemprek a pharmanta chesong ponji puta aki mi me phu Sonjoy Timung kong chunbang jeben be atum pen pherang ke angno ningje pon News Desk Report Karbi Anglong News ni ladak election kapatinang kok lagi nitum constitution nating si patinang nitilitum ingdeng po pinian ingdeng po anang kelelo ingdeng po along nitum cepate pen rang pen presiden along kan nili si thudun lo nili thudun pen nil long cepate don abang pen pen nili si pini haipon lo laben uncontested pini nitum haipon lo lasi kewanggilang hampang song dopik Karbi Anglong along KSA penceng lok KSA kadua betum benta nilitum kame klempon jia fansi nilitum cisik pon po lapen Cisong rapet klem nam cisong rapet dam rapet po lapen Karbi Anglong kewang lang kisung kidoan sitame nilitum si arja pon tepo po si nilitum cisik pon lo aprang sinang litum la kimia president secretary mata kimia budi hoy penang litum klem kedam ponceng ikuya nilitum kitam ponceng jike nilitum area council abang nilitum kisumana dimlong pine nitum kacilion edo haladak bang nilitum aku kapareng pon edia fansi nilitum cisik pon po lapen nilitum ke student